solar project kapangniji along alongle kenangji ke 18,000 bighas pusi pulo. Chiri suri krenerkep alongle adang thepisi longle pekdetpo. Labangso alam kamatha ta ilitum ke sungkrunglo, adang thepiklo pusi mathalo, seta non abangke la-an sose alongle adang kethe ako nangklang thulilo, labangke compressed biogas, CBG kapangniji pulotangte non Ambani kaningje ateng pulotangte 8 lakh tons, 8 lakh tons ajakong la-an a-gas kapaplangji aphan si non latum non dak so CBG pangniji. Si 8 lakh tons a-CBG kapangniji aphan ke longle ko-an kenangji abangke chiri lakh isi ra suri phokep la-an achiri alongle abang akenang dokokji. Pulotangte non dak la PGR VGR alongle pu. Dak chiri suri kre-isi do pulo. Lapuson alongle adang thepi lason aplang kethe. Dak Kopili adolong pen kecheng ha ahoi toklok. Lapu-an alongle adang kethe lason lake eplang thepiklang. Lason aplang loksi plang kre-kethom pangrum nanglang. La-ansi 1.5 lakh bighas le. Lason aplang loksi plang kre-kethom nangji. Te la-an alongle atum pekdet pulotangte ilitum kachepahemphu longji alongle ko-ansi doji lang labang chemathasi nang ilitum. Lata ningkan isi hini aphan kali. Ove isi hini aphan kali. Ephong pitanglo de pitanglo. Non laso alangpi, laso hydro project, la mantu lo pi ke. Bidhe pi ke na pi ke lo mu kali. Laso cement factory mantu lo pi ke. Pi ke na le pi kali. Lasi ephong le kipilo te kijutlo, lake kai si phanlo lake. Lasi boreng avarsai kipiji pu amen pen lasi lin nangji pu. Aboreng avarsai kelongji pu anma, alongle kanahok pu anma labang lin nangji. Longji komat pijet labang kalidet, kalidet nangji, lin nangji. Alin chingbar ma chingbar de ma. Oh, ili kanahok atum nang abang ke, apharo, apharo kelongji abang ke. Siak ke potang de lake chingbar de lake. Lasi don atum rap atum neli ke kaningje pe-ong-elo. Lapu-an alongle adang thepi kepek abang ke lake pini Karbi Anglong Autonomous Council atum rat aphan than tekar hek nangji jo. Itum kelongji alin si ke-ong lang pu. Ta lake than un-elo he. Athema corporate pulo company pu atum ke kachingki me atum kali don marli atum. Neli thihek pen thanpo. Company pu atum ke la theso ipum dolo, laso theso ipum along ke alang sor phak, athe along ke alang ke asap ta avelo, sor phak hangjanglo pu ansi kachiting latum ke. Pulo pulo tangte non ta company nangpangnilo pulo tangte ko-an ma ale kachepalong thek. Sikai isi adulian ta pon thaipo. Tekang kilo hala ansi bang chisigi. Laphan si corporate pu mati. Atum rap atum company aphan ta kapevangpo abang ke lake.